Tini yo chung Bru Songrongma Mthoh, Chudri Mthoh, hing khe Broi Mthoh, hing khe Bajama Mthoh ba Kormochari Mthoh, hing khe bibinno ni tui ye tini yo chung keha press meet ma chouhlai ha, baidhotamulok. Tma mi hing khe poila wo ni chini Bru resettlement ba Bru IDP rao ni no tui ye chung Kanchanpur basi ebong Kanchanpur sub division ni brouh ong ye tini yo chung press meet ma khelaimo bthaima khe, poila wo central sorkar ebong Tripura sorkar, Mizoram sorkar khe ye Tripura ha wo brao no settlement khe ri nai ba khe ri di hing ye ghosona khemo no chung hajar hajar chung ma khlum ja ha, ebong khakchangma chung mai ya phai ha, central ni sorkar no pho khakchangma mai ya phai ha, Tripura ni sorkar no pho, Mizoram ni sorkar no pho, joto no chini hambai mai ya phai ha. Khe lai thanngnai 1 tarik 11 mas 2021 wo khe location ready khe ha, brao no settlement khe naimani. Kanchanpur sub division ri ha, Anando Bazar CCRF, Manusolingta RF, Nondiram Para RF, Bikramjoy Para RF. Bo zaga wo location ready khe ri ha, aro settlement ongmani tui ye. Ong ba ye, taoh wo khe abo ready khemo no joto chung elaka basi, Bikramjoy Para ni brouh pho, Nondiram Para ni brouh pho, Manusolingta ni brouh pho, Anando Bazar CCRF ni brouh pho, joto khakchang ye chung khaphang khakchang ye ma tongphi ha. Ong ba ye, abor khe salaipaimo, ready ongpaimo zaga wo, lai thanngnai 28/1/2022 wo khe, aboro khe Kanchanpur ni SDM ghosona ri ha, aboro le local ni brouh, local basinda brouh ni objection ni baoh wo baidhotamulok cancel ma khe ha. Are hing ye SDM khe sa ha. Hing khe abo ni asepase je Bru Songrongma Mthoh, Chudri Mthoh rao, abo no bo Bikramjoy Para ni brouh, Nondiram Para ni brouh, Manusolingta ni brouh. Omo dei tini boro wo bo 28/1/2022 wo khe bo cancel khe ang hing ye khna ha. Abo ni pase 6 tarik 2 maser 2022 wo khe Protima Bhumik bai, hing khe chini bidhayok Pramod Reang, ei Kanchanpur Darbangla wo phai ye meeting khe phai ha, Manusolingta le totally cancel ma khe nai. Oro bai ye chung prosno nai ou, ba prosno khe ou, tma ong bai ye bo Manusolingta wo cancel ma khe. Manusolingta totally Bru ni zaga se, aro zaga wo, RF zaga se, abo zaga wo pura khali zaga tong ou, abo zaga wo chung no bo Bru resettlement sthapon khe ri ni thou, ba Bru IDP rao no aro song ye ri ni thou ye chung skang wo pho no chung sorkar ni thing bo kau sama tong ou. Ong ba ye tre waiha chung kabau ni nai ou, tre waiha chung kabau ou, chini Tripura sorkar no ebong central sorkar no pho chung kabau ou. Bo chaita location, Anando Bazar CCRF, Manusolingta RF, Nondiram Para RF, Bikramjoy Para RF. Bo zaga wo tre waiha brao no kaham khe nai ye, boro settlement khe ri ni ongthou hing ye, Tripura ni sorkar no daitto prapto la tongnai rao no, brao no chung bari bari khe ye chung ma kabau ou. Ang bai ye joto je live ni buskang tongnai rao no joto no makchai ou, bo jate asa ma khe ou, ba asa khe ou, jate boro zaga wo resettlement brao no sthapon khe ri nai hing ye. আজকে আমরা ব্রু সংগ্রোমা থ, চৌধুরী থ মিলিতভাবে একটা প্রেস মিট করা বাধ্য হইলাম। বিগত ব্রু আইডিপি এবং শরণার্থী তারা আজকে 25 বছর ধরে এই কাঞ্চনপুর সাব ডিভিশনে তারা নরকুণ্ডলে আছে। না কারেন্ট, না ডাক্তার, না পানীয় জল। এই অবস্থাতে, এই অবস্থা থেকে মুক্ত দেওয়া হোক। আমরা ত্রিপুরা সরকারকে অনুরোধ করি, এই কাঞ্চনপুর সাব ডিভিশনে আমরা কাঞ্চনপুর সাব ডিভিশন বাসিন্দা হয়ে Kanchanpur sub ডিভিশনে 1/11/2021 সালে কাঞ্চনপুর এসডিএম যেখানে চারটা জায়গাতে লোকেশন স্থাপন করা হয়ে গেছে, স্থাপন করা হয়ে গেছে। এরপরে আমরা এলাকাবাসী সবাই আনন্দবাজার সিসিআরএফ এবং মনুসলিতা আরএফ, নন্দীরামপাড়া আরএফ, বিক্রমজয়পাড়া আরএফ সবাই একটা তারার সুন্দর হোক, যাতে শান্তিভাবে একটা বাস করুক, সবাই আনন্দ এবং ত্রিপুরা সরকারকে ধন্যবাদ জানাইলাম। এরপরে 28/1/2022-এ এখানে স্থানীয় বাসিন্দারা অবজেকশনের কারণে এটা বাধ্যতামূলক ক্যান্সেল করা হয়ে গেছে। এরকম একটা সাব ডিভিশনের মাধ্যমে ঘোষণা দেওয়া আছে, হয়ে গেছে। আমরা বাধ্য হইয়া কেনে সেন্ট্রাল সরকার এবং ত্রিপুরা সরকার মিলিতভাবে একটা লোকেশন আরেক জায়গাতে তারা লোকেশন স্থাপন করা এবং ভেরিফিকেশন করা কেমনে ক্যান্সেল হয়ে গেছে, এটা আমরা বুঝতে চাই। কিন্তু স্থানীয় মানুষ, স্থানীয় বাসিন্দা অবজেকশনের কারণে ক্যান্সেল করা হয়ে গেছে। কিন্তু আমরা ভেরিফিকেশন করলাম, ইনভেস্টিগেশন করলাম, এই চারটা লোকেশনের আমরা এনওসি আমার হাতে আছে, no objection certificate আছে, নো অবজেকশন, এই চারটা লোকেশনের বাসিন্দারা নো অবজেকশন দিছে। এটা অবজেকশন যে বাসিন্দারা, লোকাল বাসিন্দারার অবজেকশন কারণে ক্যান্সেল করা, এটা মিথ্যাবাদী, এটা আমরা মানিয়া নিতাম না। আমরা বাধ্যতামূলক যাতে আমরা ত্রিপুরা সরকারকে আমরা জানাই, যাতে সুন্দরভাবে একটা তারারে এত বছর থেকে এত বিপদ হইয়া, এত ভুক্তভোগিয়ে তারা এখান থেকে যাতে মুক্ত করা হোক। আমরা আশা করি যাতে তারা এই যে চারটা লোকেশন এখানে যাতে স্থাপন করা হোক সুন্দরভাবে, একটা লোকেশন এই যে রেডি করা, তার লোকেশন এখানে এই চারটা, আনন্দবাজার সিসিআরএফ, নন্দীরামপাড়া এবং বিক্রমজয়পাড়া, মনুচ্ছলিনটা, এখানে যাতে আইডিপি তারা রিসেটেলমেন্ট তাড়াতাড়ি সুন্দরভাবে তারা রিসেটেলমেন্ট এখানে স্থাপন করা হোক। কাঞ্চনপুর সাব ডিভিশনে যে চারটা লোকেশন ক্যান্সেল করা হয়েছে, আবার সিদ্ধান্ত করা হয়েছে, নানা ধরনের একটা চক্র। এই যে এখানেও মিজো কনভেনশন এবং সুরক্ষা মঞ্চ, তার চক্রে আমরা ত্রিপুরা সরকার কি সুরক্ষা মঞ্চর কথা লইয়া সরকার করে, মিজো কনভেনশনের কথা এবং তার রুল, তার নীতি লইয়া আমরা সরকার চলি। এখানে মহাচক্র যে একবার ক্যান্সেল করলাম, একবার স্থাপন করলাম, অনেক কিছু অনেকবার হয়ে গেছে, বহুত দিন, বহুত বছর হইয়া এখানে এইভাবে চক্রই চলতেছে। কিন্তু আমি আমার ত্রিপুরা সরকারকে আমি প্রশ্ন করি কি সুরক্ষা মঞ্চ এবং মিজো কনভেনশন কথা লইয়া এখানে কি সরকার চালু করে বা তার সিদ্ধান্ত লইয়া সরকার তার কি মিজো কনভেনশনের ইচ্ছাতে এবং সুরক্ষা মঞ্চর ইচ্ছাতে কি সরকার তার ইচ্ছা মতে চলে? এটাই প্রশ্ন আমি করি। আমার কথা, আমরা চাই না ট্রাইবেল, না বেঙ্গলি, সবাই সমান দেখক, সবাই তুলনাভাবে সবাইকে সমান, সবাই শান্তিপ্রিয় বজায় রাখার জন্য সবাইকে আমরা জানাই। এবং এই সুরক্ষা মঞ্চ, মিজো কনভেনশন, নানা ধরনের নানা এই চক্র লইয়া যাতে এরকম বিভ্রান্ত যাতে না হয়, এতটুকু পর্যন্ত আমরা আমার বক্তব্য এখানে শেষ করছি। নমস্কার।